Hi everything. Oke, saya Joel dari kumpulan uh, tajuk nomor 5, yaitu pemimpin yang merubah dunia. Tokoh yang dipilih adalah Jesus. Ahli kumpulan saya ialah Tuan Manzikol dan juga Tuan Bobby daripada Exco Jane. Yang pertama, kita teruskan dengan karakter Jesus, diri dan sifat kepimpinan dia, bukan sebagai dari segi kerohanian, tapi saya mengupas karakter dia dari segi kepimpinan dia. Yang pertama, Yesus tidak mengagungkan dirinya. Dia sentiasa menekankan dalam pelayanannya bahwa ada satu perihal ataupun kuasa yang lebih agung darinya. Yesus rela dan biarkan dirinya dibaptis oleh Yohanes Pembaptis. Di sini membuktikan bahwa penyerahan dan kerendahan hati itu bukanlah satu bentuk kelemahan dalam kepimpinan. Karakter Yesus yang kedua adalah taat kepada apa yang dipercayainya dengan sepenuh hati. Dapat diamati dalam kisahnya ketika berpuasa selama 40 hari 40 malam. Dia telah diduga dengan pelbagai cabaran, tetapi mengatasi semuanya. Yang ketiga, dia seorang yang jelas dan telus dalam gaya kepimpinannya. Kemampuannya untuk menyatakan kebenaran melalui perumpamaan sederhana, dan ia adalah asal semua yang dia lakukan dalam kepimpinannya. Yang keempat, Yesus seorang pemimpin yang strategik. Sebagai contoh, dia memilih atau merekrut pengikutnya yang mempunyai hal atau pekerjaan yang lebih kurang sama. He started with men who had something in common. Yang kelima, Yesus adalah pembina perhubungan, relationship builder. So, dengan mencari pengikut, those who share common ground, asas ini menjurus kepada sesama pengikut yang lebih utuh dan mapan. Dia juga merekrut pengikut berlainan latar belakang. Kayak contoh, orang panggil Matthew lah, tapi saya tulis di sini Matius, yang bekerja sebagai pemungut cukai bagi kerajaan Romawi. Simon, orang Kanaan, nasionalis Yahudi. Kedua ini sangat bertentang, tetapi akhirnya terbukti bahwa Yesus ada karisma kepimpinan yang membina sehingga mereka berdua mengikut Yesus. Jesus had the ability to merge diverse people. Dia adalah seorang pemimpin yang bertempat dan tidak sembarangan, sembrono. Dia menunjukkan wibawa dia sebagai seorang pemimpin. Tidak sewenang-wenangnya dia menunjukkan dia boleh melakukan sesuatu yang orang bilang radikal pada masa dia. Yesus juga tidak lari daripada krisis. Dia tidak lari dari penyalibannya. Yesus seorang yang mengangkat orang lain, empowering other people. Secara ringkasnya, perjalanan hidup Yesus jika dikira semasa bermulanya gerakan yang dia wujudkan itu adalah sangat singkat. Pada umur 30 tahun memulakan pelayanannya, ministry, selama 3,5 tahun. Gerakan yang dimulakan dilihat sebagai satu revolusi yang tidak disenangi oleh pemimpin politik. Mereka mendakwa gerakan itu boleh mengancam kuasa politik dan keagamaan yang wujud saling bergantung. Akhiran bagi cerita dia telah mati di kayu salib. Pengalaman hidup Yesus sebagai pemimpin menghadapi cabaran sejak lahir karena dia telah diwahyukan sebagai Mesias yang akan datang. Diancam hebat oleh Raja Herodes pada masa itu bahwa Yesus akan mengubah kepercayaan. Yesus juga berdepan dengan pelbagai tentangan daripada ahli keluarga community, bahkan daripada orang-orang yang mengaku percaya dan sayang kepada dirinya. Impak Yesus sebagai pemimpin. Kerajaan awam, Magna Carta, Undang-Undang Umum British, Kerajaan Republik, prinsip demokratik, hak asasi manusia. Perkara-perkara ini tidak muncul begitu sahaja di dalam lipatan sejarah manusia. Bermula daripada ajaran gaya kepimpinan Yesus dalam pendidikan. 120 universiti pertama di Amerika Syarikat, termasuk Harvard, bermula dengan pengembangan ajaran Yesus yang dimulakan dengan pengikut ajaran ini. Sebahagian besar tonggak utama pendidikan berasal dari satu sumber, yakni kepercayaan kepada ajaran dan teladan kepimpinan Yesus. Dari segi hak wanita, Yesus memberi teladan dalam layanan kesamarataan yang memartabatkan wanita, apa juga statusnya. Ini contohlah bagi yang percaya.
Saksi yang pertama melihat Yesus selepas kebangkitannya adalah seorang wanita. Impak ataupun pengaruh dari segi kepimpinannya pada ciri-ciri kepemimpinan masa kini menjurus kepada konteks kepemimpinan muka mata orang masih relevan sehingga sekarang. Inspirasi yang timbul adalah sedikit sebanyak merubah jalan penyelesaian kepada krisis kepemimpinan yang telah wujud. Gaya kepemimpinan yang bersifat yaitu nepotisme dan favoritism akibat kebergantungan terhadap pemimpin lama yang sudah tidak relevan ideanya. Tempat kepemimpinan Yesus dalam wacana kepemimpinan masa kini. Kepemimpinan bukanlah sekadar soal teknik melalui sistem pengurusan, penekanan terhadap aspek transformasi kepada suatu kesadaran bahwa itu bukan satunya kejayaan dalam kepemimpinan. Pelbagai faktor means makin kita maju ke hadapan bertemu dengan masalah-masalah yang lebih kompleks. Terpakailah gaya kepemimpinan Yesus, yakni hubungan yang baik di antara pemimpin dan pengikut. Istilah diversify dalam memimpin mendapatkan input dalam pelbagai sudut pandangan berbeza, memikirkan penyelesaian kepada suatu perkara yang ingin diselesaikan secara kolektif. Daripada gaya kepemimpinan Yesus, ramai pemimpin yang mengadaptasikan empowerment skills. Tidak kira dia sekecil ketua keluarga, ketua kampung, ketua daerah, sehingga ke ketua negara. Apapun tingkat kepimpinan yang kita ada sekarang, kita boleh implement empowerment skills, saling membangun. Impak yang diberikan oleh kepimpinan Yesus ini secara maksimal boleh menyatukan negara bahkan dunia jika tidak terlalu dipolitikkan atas dasar kepentingan pribadi pihak lain. I just want to say thanks to Ketua James Alex sebab bagi peluang buat assignment ini. Syabas tentangnya kepada grup lain. Semoga apa yang kita buat ini dapat kita implement dalam diri kita masing-masing sebagai ketua James. Stay at home, be safe, kita jaga kita. Peace.